इसिंगदा चक्ताबा उचेक खक्तना चक्ताबा असुकपा उमंग अमखक लेरम्मी उमंग असिदा इंगना चिकना शांति लेना अमदी अवट अपा लेतना हराव तयामना उचेक मयामसी पालम्मी उमंग असिदा गानु थोंगोंग अमना निंगथौ ओइदुना मागी महारानी गे लोइनना वायल बिचार तौरगा अयत अपन लेतना नुंगाइना पांजरम्मी गानु थोंगोंग महारानी मतमगी मतुंग इन्ना मरुम अहुम खक कोक्लम्मी गानु थोंगोंग महारानी असी मरुम अहुम मदुबु निंगथीना कोंजै मतम यौरक्लदुना नोंगमदी मरुम अनि अमदी मचा लाबा ओलक्लम्मी गानु थोंगोंग महारानीना हरावमनबदगी ओलक्लिबा मचा लाबा अनिदुगा मरुमदुगा मनाय अमदा सेनहलम्मी अदुगा निंगथौगी मनाक्ता परप परप लाइ निंगथौना महाकी महारानीना तफिंग तफिंग लाकपदु उबु मतमदा हायरई कैदौरे महारानी तफिंग तफिंग लाकपदी करी हायनिंगी मतमदुदा महारानीना खुमलई इनिंगथौ ngahan nongdagi nanaina irom kolakpodo ngasidi ichalaba ani olhore ongadauba marum amakhak naihore wadu taba matamda ningthaudu asawbagi phibamda maharani da hariklammi kari haiba ichalaba ani olhore haiba maharani na amu hairi kaidorabagi ningthau taibang sida leiriba jiba pumba miyoibadagi horaga machalaba piba pukpum matamda harawnai aduga aina ichalaba ani phangjaba matamda karigi asuk sawbibano निंगथौना हायरई ताइबंग सिदा लेरिबा जीव पुंबना मचा लाब पोकु मतमदा हरावनरबसु अखोय गानु थोंगोंग सिंगिदी पापनि हायबसी नंग खंगद्रा महारानी ना अमुक खुमलई ननाइदी पलेम पथौ मसक खंगजा हुद्रे सागै नातै कनासु लिचेदे अदुना वफमसी खंगजेदेदो करी मरमगी इचा लाब पुकपदा पाप ओइरिबनो मतमदुदा निंगथौना खुमलई ताइबंग सिदा लेरिबा जीव पानबा खुदिंगमक नुपी अमोम सिंगी मरक्ता अखुबा मित्येंगना येंगबी मतौ असुमना गानु थोंगोंग सिंगसु अमोम सिंगबु हंथना येंगलम्मी मचा अमोम पोकपा सिंगबु इंथोकनरम्मी असुमना गानु थोंगोंगना मचा अमोम सिंगबु हेक मरुमदगी ओलक्पगा हातोकनरम्मी असुमना हातोकपना गानु थोंगोंग सिंगी अमोम अमत्ता लेरमदे लाबा सिंगसिना चाखुलक्लबा मतमदा ममा मपा ओइबा सिंगी वा तारमदे फत्तब थबक तौरक्लम्मी ममा मपा सिंगबु सोजलक्पा नारक्पा मतमदा सेवा तौरमदे पिजा पिथक्लमदे मरम असिदगी गानु थोंगोंग अखोयगी जातिगी ओइना लाब पोकपसी पापनि हायना खनखिबनी करिगुंबा गानु थोंगोंग अमना मच्चा लाब ngakta पोकलबा अदु एरबदी ममादु पाप चेनबिनी फत्तब मपोकनि हायना हातोकनै अखोयगी निंगथौगी सागैगी ओइनादी मच्चा अमोमना लेबाक ngakani अइबु पोकपा इमादु मचा लाब ngakta पोकपगिदमक हातोखिबनी हाय गानु थोंगोंग महारानीदु वादु ताबा मतमदा वखल नुंगाइतना चटखी महाकी मकोल यौरबा मतमदा मचा लाबा अनि अमदी मरुमदुदा येंगलगा कपचै नुमिदांग यरुक्लबा मतमदा मचा लाबा अनिदु तुमख्रबदा महारानीना मसा अनिदुना मरुमदुदा कोलगा ममाइना मरुमदुदा नालगा मपी सिंथना हायरी इमागी थवाइदी नहाकना ओइदोरिबनी करिगुंबा नहाकना लाबो ओइरक्लबदी मपोक थीना पोकलुरबी नमादी इचासिंगा लोइनबा फंगलरोय इचासिंगिना तौ यंगबा फंगदना थवाइ मांगलगनी असुमना मपी लेप लेतना सिंथरी मपीदना चोटलबा ममित अनिदुना मचा लाबा अनिदुदा यंगजै मतमसिदा अतियादा थोकलिबा था अमदी थवानसिंगसु गानु थोंगोंगी मतौदु येंगबा ngamdaduna मखोय मसेन वारी सानरी थाना हरई इनाइशा गानु थोंगोंग असिगी मतौसी येंगबा ngamdre hayengdagi akhoi punna numit ningthauda wakatlusi asumna khangna jibabu yokpiriba mahakna khangsin usinadana leibasi thaja aidi yaningde thawan singdusu amata oina khumlai wakatlusi nonganba matam oire malayamda numit ki mangal tarakle numit saphonglak tore tanja asida nganu thonggong maharani mitkap thorakle numit masak udringaida maharani turel mayaida komduna numit pu khurumjari mitkup kharagi matungda nokmi ba saktam galoinana numit mayak sengna atiyada langna ngalare numit ki mangalna narakta lotuna leiriba nganu thonggong gi makolda changlaktuna leiriba marum aduda mahaki maisha puraba mangalna yeiba matamda marumdu kairakle ngorok ngauba matu panba
nganu thongong macha adugi mangaksam adu akaiba marum adudagi thindoraktuna ayakpa khonjelda khonglai manakta leiramba manai amana nganu thongong maharani gi makolda changlakpa matamda fajaraba nganu thongong amom macha ama akaiba marum adugi marakta leirambadu uba matamda manaidu harauna maharani gi manakta pau tamlare maharani su isingdagi kakhallaklaga machagi manakta laktuna machadubu machinduna chiktuna akaiba marum adudagi laukhallaktuna masa aniduna nungsina nanbi mamai aduna su macha aduda nanbiri harau bagi pi marik amasu chintaraktuna machagi masada thenglare mamana mapi tawada macha adusu mapi tajai nengthausu macha nupi phangjare haibagi pau taba matamda maharani gi manakta lai mama machagi mataudu uba matamda nengthausu pukning nungsiba poi nengthauna harauba phongdokpa oina numit tareni chupna umangdugi leiriba uchek pumba chak kaurammi aduga nganu thongong mayam amasu isingda jagoi kaya saduna harau kumhai taurammi asumna tareni subagi numidangda nengthauna uchek singi mamangda machanupi gi makokta fajaraba luhup mani ahumna leitengba ama upiraga machanupi bu umang asigi luchingbini haina lauthoklammi asumna mayam pumba harauba phongdoknaramlaga magi makol singda hanakre kanasu leitraba matamda machanupi amomduna mama maharanida hanglaklammi ima yambung anidi kadaida chatkrabage maharani na khummi nayambung anidu napabunggi manakta chatkre macha amomduna amuk hairei ima pabungna manai khara sigaloinana ima ichabu turel mapal sigi narakta thambiribase nachadi yampenti pabungna ima ichabu nusidaba male maharani na khumlai napadi umang asigi ningthaudi umangi mayayda leigadavani napabungna ima ichabu nusibagine khudong thiba laklasu aikhoigi safagadaba mafamda thambirine machaduna khumlai karino ima narak sidabu kamaina safadoino maharani na amuk khummi yengoi aikhoina leiriba narak sigi nakanda turel achuba ama leiridana isingdi aikhoigi yumni aduna khudong thiba ama hek lakpa matamda isingi manaktabu leirabadi aikhoi sifam leite asumna hainaringai tanja asida uchek sing langbagi khonjel amakhak taraklammi maharani na langlibadu karino haiduna mahakki manai sing thaki maharani na macha amomdubu mayana chiklaga mananganda tonghalli aduga narak adudagi paithorakpada laptakna mai chaklibadu ure mathwai hingnanaba atiyada wangna paikhalakpa matamda uchek singdu maina waiduna hatlibadu uba matamda maharani du turel aduda paitharei turel aduda iroiraga chatki haina tawba matam asida khara lapna ima haina kawbagi khonjel amakhak tarakhi maharani du leithoklaga yengthorei machanupagi mathakta usa amana nalibadu mahak ure maharani turel adudagi yungna paikhalai maduda machanupi ama mananganda tonglamba adu isingda tahaure adubu madu maharani du khanglamde machanupagi manakta thuna yangna paisinduna usa adubu lokthoknaba kanna hotnari asomdana macha amomdu iroiba heitabana ising aduda iraknare maharani ga mabungadu maina waiduna chakhibadu iraknariba macha amomduna urammi macha amomdu su hojikti iraknarambadagi piroinaba mityengna mamaga mabungada yenglamlaga mahaksu ising manungda lupthakre ising manungda sum lupthakraga turelgi ichelda tawtharakpana ising imai achauba pat amada thonglare pat asigi isingna ithak ipomnarakpa matamda anu thongong machadu kangphalda chenkhalai pat aduda ising thakpa lakpa hangoi amakhakna anu thongong macha adubu thengharammi hangoi asina chongsilaktuna nganu thongong macha asigi masada ahumlak mareina lekpa matamda nganu thongong machadu gyan lai hangoidu uba matamda nganu thongong machadu aduki matik kirami hangoina hairei nang nganu thongong natra mafam sida karamana lakpano adubu nganu thongong machadu karisu khumdana patugi manakta chensillaga imaiduda yengi maduda masagi mami isingda tabadu urammi ngaihakki matungda isingi imaiduda mamagi saktam urakhi yamna harauna ima haina kaujai
अदुबु ममागी सक्तमदु मांगखी ममागी सक्तम मांगख्रबदा nganu thongong machadu koichen chenduna mamabu kaujai kanasu khumlaktrabada anu thongong machadu kuntharaga mamabu kauraga kapli mataw asida hangoidu yamna nungairamde hangoiduna nganu thongongi manakta chongsilaktuna mareiduna nganu thongong aduda leklammi makok aduna su nanbirami mataw asida nganu thongongdu amukka hena kaplammi mamabu ningsingbasu helai numit tasalakadore hangoina pakhatna hairi anu thongong ising asidagi achauba lairen phagolaktuna aikhoi anibu chakiba tare chalasi lao nganu thongong na hairi karino lairen haibadi asumna hainari tanja sida malemda numit mangalsu leitre pat asida chauna ipom nairakle madu ubu matamda hangoi amadi nganu thongongdu chongduna chenminnai hangoi dudi sana chongi aduga nganu adudi tapna chalammi hangoi no onthorpa matamda magi manakta nganu thongong leramdre nganu thongonggi manakta amok chongduna lakpana nganu thongonggi manakta yorakle tanja asida ahoba makholga loinana pat adudagi lairen phaugalai hangoi su yamna thuna magi maraina nganu thongongdu thangatuna yamna yangna chelaktuna hangoi gi makolda changkhre lairen adusu kangphalda hek kakhalakpaga nai khairaktuna jiba kaya pumnot yotpa horakle nganu thongong machaduna hangoida hanglai karino taripa makholsibo hangoina khomi lairelna kangphalsida nai khairaga jiba kaya charibani nganu thongongna amu haire makholse tawada aidi yamna kizai aikhoi anibusu chakhigadra hangoina amuk khumlai aikhoi anidi chaba ngamlaroi matamduda nganu thongongna amuk makha tarai kaiginu lairen sina asuk amna phatri sibo lairen si haduk taba yararoi hangoina adoni yamna lurise lairen asibu irai laina hatpadi yaroi nganu thongongna amuk harai adudi kamaina hatkani hangoina lairen gi makokta achauba mani amakhak yauri mani du thugairawadi lairen si sigani nganu thongongna adudi mani asi thugairasi hangoina mani di mani khaktana thugaigadabani luribadi mani amatasu aikhoina phangma ngamdri matamduda nganu thongongna amuk hairi mani du aigi kokki luhupta yaurisidi hangoina hairi nangi luhupti kadai luhuptu isingda tahaure haiba khanglaba matamda nganu thongongdu yamna warammi nganu thongongna thokhiba wari singdu loinamak hangoida lerami mathangi numitta nongalaga nganu thongong amadi hangoi pat adugi mapalda laklammi hangoina patudagi nga amakhak kaurammi ngaihakki matungda sanagi nga ama ising aduda charaklammi nga aduda nganu thongonggi mangkhiba luptu thira uhairami sanagi nga aduna ising manungda lupthakhiduna lup adubu thiruraga numidang wairamgi matamda lup adubu puraga lakhi lup adu nganu thongongduna upsille aduga hangoiga makhoi ani matau karamna lairengi makokki manidu thugaisige haina wa tanare wa tanaba loiraba matungda hangoina nganu thongongbu u amagi manakta puraktuna udugi usa amada phamhalli hangoina mafam asida leiriba jiba khudingmakpu uthakta loinamak thamlammi numit tasilakpa matamda hangoina nganu thongongna lehuriba udugi manakta laklaga makhada phamlaga lei matamduda lairendu isingdudagi phawgalaktuna kangphalda nahetlammi adubu karisu chananaba jiba amata thengnaramde lairen sauna asum lakpa matamda hangoina ukhongda leiribadu ubu matamda hangoigi manakta laktuna maraidu phi kamduna changlai tanjaduda nganu thongongna makokna yungna usadudagi chongtharakpada lairengi makokta yauriba mani aduga nganu thongonggi luhupta yauriba mani duga mani anidu thengnabu matamda lairengi chauraba manidu kaire nganu thongongsu lairengi manaktagi chongtharaktuna leimaida leire lairendu chaina khanglamlaga asiba oina leimaida tare kangphal asida leiriba jiba khudingmak lairen sibadagi yamna haraunarami aduga nganu thongongbu makhoi mayamgi maharani oina haple mafamsigi khuitharamlaba napi singbi una wana pumnamak nahonuna tekhalakki
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯪꯐꯥꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ꯫